comme toujours Myriam, l'orchestre politique d'avant-guerre, OPA. L'an dernier, j'avais écrit une chanson pour Georges Ibrahim Abdallah, puis je pensais que je n'aurais pas besoin de revenir la chanter parce que c'est sorti, puis en fin de compte, il n'est pas sorti, donc je suis désolée pour ceux qui ont déjà entendu la chanson, je vais la refaire. Juste un petit mot pour dire, quand j'ai écrit ce texte, on est tous en train de parler que Georges est debout, combat, et que son combat nous tient et nous motive, bien sûr, tous en tant que militants, c'est un exemple. Mais moi, quand j'ai écrit ce texte, je pensais aussi à Georges, l'homme, tout seul, qui veut avoir des grands moments de solitude, où on n'est pas forcément là, ni dans ses pensées. Voilà, et ces grands moments de solitude dans cette prison, et c'est pour ça que j'ai écrit cette chanson pour lui, La complainte de Georges Ibrahim Abdallah. Dans les vieilles geôles françaises, y avait un prisonnier, plus de 30 ans, à Dieu ne plaise, derrière des barreaux enfermés. C'est une zone de non-droit, un lieu qu'un seul homme parcourt, bien plus qu'une cage, un endroit où le temps a fini son cours. Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Ibrahim? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Abdallah? Que devient l'homme entre les murs? Rêve-t-il de Kobaya? Sent-il le vent comme un murmure sur la plaine de la Beka? Voit-il au-delà du grillage Beyrouth la belle et dans l'effroi? Pleure-t-il de tristesse et de rage sur les cendres de Chatila? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Ibrahim? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Abdallah? L'homme est là et toujours se dresse, l'homme est là et toujours se bat. La liberté n'a pas de laisse, la lumière ne vient pas d'en bas. Quand la dictature le retient et fait la guerre au monde entier, même enfermé, il se souvient d'un drapeau rouge à empoigner. Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Ibrahim? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Abdallah? Vous qui voyez le temps qui file aux fenêtres des jours perdus, songez aux longues heures fébriles, songez aux allées venues. Quand se pavane l'injustice, et lorsque vos yeux se détournent, c'est bien un jour de plus qui glisse dans ce cachot où l'homme tourne. Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Ibrahim? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Abdallah? Qu'on lui ouvre grandes les portes, qu'il revienne à nous triomphant, que nos chants de victoire le portent au pied des cèdres du Liban. Dans les vieilles geôles françaises, y avait un prisonnier, plus de 30 ans, à Dieu ne plaise, derrière des barreaux enfermés. Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Ibrahim? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Abdallah? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Ibrahim? Qui me dira, qui me dira, qui me dira, quand je ne chanterai plus pour Georges Abdallah?